Potsatira kutulukira kwa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party Arthur Peter Mutharika kuyamba kuchita kampeni ikuonesa zona kuti nkhani imeneyi yabwesa ndithu mpungwepungwe ku chipani cha Malawi Congress Party, ndipo kumeneko ayamba ndithu kulozedwa chala a media team kumeneko ponena kuti ndi uma Mitu. Ndeno funso lomwe tikumabwenda kuti ndi chifukwa chani amene wa media team akulozedwa chala kuti ndi uma Mitu, nangano amene akuwaloza chala anthu amene wawa ni ndani? Ndipo yankha mafunso amenewa tilowe ndithu tifotokozeni mwachidwi chabe nkhani yonse imene yayendera. Tikukhulupirira kuti ambiri kutsatira bwino kuti mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party Arthur Peter Mutharika anakhala ndithu kwa nthawi asakuonekera ku mtundu wa Malawi. Ndipo kutsatira zimezi tinaona ndithu mbuyomo kuti ambiri makatu a media team aku chipani cha Malawi Congress Party anakhala kulemba nkhani zambiri maka ndithu zonyazisa mtsogoleri ameneyi amakamba kunena kuti akuti ndithu akudwala sakupanga kampeni zambiri. Tinaonanso kuti MPC makaso yukambaso nkhani zomwezo zonena kuti mtsogoleri amene wakula chani zambirimbiri sangathe kuchita kampeni. Nde tikukhulupiriranso kuti ambiri tikutsatira bwino media team ya ku chipani cha Malawi Congress Party paja kumeneko kuli Jessica Bwira amene ndithu amayankhulira chipani chimene cha MCP, komanso wachiwiri wawo ndi Kenny Nsonda, komanso tu ali ndi anyamata ojiya amene ndithu amakhala pa Facebook kulemba nkhani zosiyanasiyana zokomesa ndithu chipani chimene cha Malawi Congress Party. Kwina kunde kuti no akunyoza mtsogoleri wa chipani cha DPP. Nde anthu amenewa ndikuti kulingata achina Dickson Kashoti tikukhulupirira kuti ambiri tikuwadziwa bwino, komanso ndithu kumeneko kuli zigoba za MCP zimene ndithu zimakhala zikulemba nkhani zambiri zonyoza ndithu mtsogoleri amene wa DPP. Ndeno posatira zimezi zinaonesa zonena kuti anthu ambiri amakhala ndi chidwi makafa chakusowa ndithu kwa mtsogoleri amene wa DPP, zomwe potengera mphekesera zimenezo zimazoonesa ngati ndithu kuti ndizoona kuti mtsogoleri ameneyi sakupeza bwino. Koma chomwe anthu ambiri samadziwa nchonena kuti inali strategy imene Arthur Peter Mutharika anapanga ndi cholinga chonena kuti azatulukire mwa surprise ngati mene achitiramo. Nde zikuonesa zonena kuti paja ambiri akumapita ndithu kunsewu kuti akaone amene wa Arthur Peter Mutharika. Ndeno posatira zimezi metafotokozera kale kuti ku chipani cha Malawi Congress Party anthu ena ake kumeneko amba kuloza chala maka ndithu media team imeneyo kuti imapanga misidi public pofalisa nkhani zabodza zokhuza ndi Arthur Peter Mutharika. Nde amodzi mwa anthu amene ndithu akudzudzula chipani chimene cha Malawi Congress Party ndi member ndithu wamkulu wa ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Tikukhulupiriranso kuti ambiri tiwatsata bwino amene wadzina lawo ndi Sylvester Ayuba James. Iwo asotu ndi lawyer. Tikukhulupirira kuti ambiriso tikudziwa bwino kuti ndi lawyer wodziwika bwinobwino. Mu nthawi ya mbuyomu pa milandu yachisankho anakhala ndithu akuthamangathamanga ndi achina Daudi Sulemani kumenyera nkhondo wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndipo posatira zimezi tinaona ndithu kuti mkulu ameneyi anasankhidwa ngati board member wa bungwe la ESCOM ndi President Lazarus Chakwera. Wakhala ndithu akuchita zambiri zokhuza ndi ku chipani cha Malawi Congress Party komanso kugwira ntchito ndithu zambiri za boma. Ndeno mkulu ameneyi walemba ndithu pa tsamba lake la mchezo la Facebook pamene akudzudzula media team ya ku chipani chimene cha Malawi Congress Party ponena zonena kuti ndi uma Mitu. Muthenga umenewu umene walemba ndithu pa tsamba lake la mchezo la Facebook akunena zonena kuti iye akamanena zonena kuti media team ya kumene ku Malawi Congress Party ndi uma Mitu, ndiye kuti no amene amakhala akudana naye. Komano potengera ndi mmene zinthu zakhalira panopa kuti aku media team amenewa amakhala ndithu akulemba nkhani zambiri zonyoza Arthur Peter Mutharika, osaziwa zonena kuti amakhala akuchitira kampeni Arthur Peter Mutharika kuti anthu akhale nawo chidwi. Nde pa post imene akuwadzudzulaso maka kuti amakhala kufalisa nkhani zokhuza ndi Arthur Peter Mutharika kuti akanika sapanga kampeni, osaziwa zonena kuti amenewa akumpangira ndithu maka kumusewerera game amenewa Arthur Peter Mutharika. Nde chifukwa cha mphekesera zimezi ndeno poti Peter Mutharika wapita ndithu pansewu kuchita kampeni zimene zimukuona kwa kuti zapangisa zonena kuti anthu ambiri akhale ndi chidwi ndi mtsogoleri ameneyi, komanso ngakhale osapotera a chipani cha Malawi Congress Party akumapita ndithu kunsewu kukaona ndithu mtsogoleri ameneyi, zomwe zazunguza mitu kwambiri. Nde tikukhulupirira kuti ambiri natsatira bwino ngakhale kuti pamene anapita ku Kasungu kumene kunali chigulu chambiri cha anthu. Nde paja ku Kasungu so ndi stronghold ya chipani cha Malawi Congress Party, zomwe ndithu zakuyisa amenewa Ayuba James
ndeno pamenepo amawafunsanso kuti kodi ngati amadwala athapita muthalika bwanji sanangosiya anthu aone okha kuti nchifukwa chani kodi APM sakupezeka ndithu ku mtundu wa Malawi maka ndithu kuchita kampeni kusiyana ndi kumakhala kulemba nkhani zosiyanasiyana zimene zapangisa ndithu kuti anthu akhale naye chidwi kwambiri ndimene ndithu akufotokozera pa post imeneyi. Ndeno tupanepa achita kusindika kuti kuuma Mitu magayi zaka 5 zonsezi basi chomwe cha nzeru chomwe mukudziwa nchonena kuti boma ndi lomweli ndi chimene mwadziwa kuyankhula basi the whole media team. Akuti malo molengeza makaza ma projects amene chipani cha Malawi Congress Party kapena kuti boma la Malawi Congress Party achita ndithu ndi amafotokoza ma projects ngati akuti ma irrigation scheme zinthu ngati zimene ndithu amene azilengeza amene a chipani cha Malawi Congress Party maka media team yawo. Nde anapitizanso ndi kufunsafunsa kuti kodi anakutengani kuti anthu inu. Nde potengera kuti APM wapita ndithu kunsewu pano pasi mwangoti ndui ndimene ndithu mafunso amene akufunsa pa post imeneyi. Nde ikupitizanso maka kukamba zonena kuti akuti poti boma ndi lomweli sakusintha ndeno akangoti awina pa September pano nde kuti azaonesesa zonena kuti media team imene aithothola yonse. Akuti being state president akuena kukhala ndithu ndi communication kapena kuti media team ya nzeru yolemba ndithu zinthu zolongosoka ndimene ndithu afotokozera panepa. Nde kuti no achina Jessica Bwera achina nde kuti no Keni Sonda ndikagulu kawo nde kuti azichalira ndithu kuti MCP kangopeza mwayi oti yawina pa chisankho chimenechi nde kuti akuithothola tikumbe kuti mbuyomu Jessica Bwera ndi Keni Sonda anachitisanso msonkhano wa atolankhani omwe ndithu amayankhula kunena zonena kuti akuchipani cha Democratic Progressive Party akukakamiza APM kuchita ndithu mpikisano ozayima ngati mtsogoleri wa dziko pamene APM yo akudwala nimene amafotokozera pa press briefing imeneyo. Komanso zigoba zimene za Malawi Congress Party takhati kumva zonena kuti zimene zimakhala zikulemba pa Facebook amakhala ndithu akuphulira ndalama kuchoka kumene ku State House. Nde mene zateremo mene akufotokozera mukunoti akangoti awina nde kuti no gulu lonseli likuseseka ndithu pa ulendo. Koma nkhani yowinayo sitinganenero makapotenga ndithu ndi mmene MCP alamulira dziko la Malawi zikuoneka zonena kuti ngakhale ndithu kunse kumapezeka anthu ambiri ndi chitsimikizo chonena kuti enawo akutsatira ifa chonena kuti zambiri zinthu sizikuyenda bwino. Mwinato muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tinazona kuti Akulozana Zala ku chipani cha Malawi Congress Party posatira ndithu kutulukira kwa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party kuyamba kuchita kampeni. Ngati mwini maganizo amenewo mutha kutifotokozera comment section koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Tisaiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngoti nkhani zambiri zikamachitika ndio tizitha kupezani mosavuta.